IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Na-rescue digiti dua lalaki ang nakalugan iti FB Mercy 1 abilog iti kabaybayan na paset iti barangay 32 Bilapas iti syudad Dilawag. Basar ti report ket bimbaliktad tinagluganan da abilog ket ditoy ang nagpaarayat da. Insigi damit ang nagtignay digiti kaming ti Coast Guard substations, local responders ken digiti lokal ang mangalap. Mainaig iti daytoy ket nagrespondeme ti CDRRMO Lawag ket ditoy ang nataming da digitoy nga mangalap. Kabayatan na rescue iti maysa ang mangalap manipod Gabot Norte, Badok, Ilocos Norte. Kalpasan anayanod iti karayan nga agturog iti baybay iti Gabot Sur, Badok, Ilocos Norte. Naamuan ana panagalat ti Okyang wenno tukmem ti lalaki ket dito anapan bimalasiw ket titan anapasamak ti insidente. Naitry ti lalaki iti kaasidgan ospital para iti panakataming na. Nagbalaag met ti CGSS karigiti amin saan dakuma asumalsalog karigiti lugar nga alisto ang umato ti danum na. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.